Instinto de venado para mi compa Jorge. Saludos a mi compa Jorge y a toda su familia, con muchísimo cariño. Déjenme mandar saludos por ahí, hombre. Saludos a Monte, de parte de Jonathan, hombre, que anda cumpliendo por allá años, hombre. Muchísimas gracias. Por allá mi compa. Vale, pues, hombre. Para el grupo San Jerónimo que anda por ahí, hombre. Eso es todo, a toda la gente bonita. A mi compa David también, saludos cordiales, saludos cordiales. A toda la raza bonita, muchísimas gracias. Muchísimas gracias por darnos esta oportunidad que con nosotros también. Muchísimas gracias a toda la gente bonita. Gracias para todos ustedes, a toda la gente, toda la playa bonita que está. Ahora con este tema para todos ustedes, seguimos con los sonidos que les gustan a ustedes, compa, para toda la raza bonita, pariente. Y que soy la pinche de como toda la gente.
Trata de toda la raza bonita de todo el año pensando con muchísimo cariño para todos ustedes. Se llama Centenario Variante Quiero agradecer a toda la raza bonita que viene esta noche. Muchísimas gracias. Gracias a todos ustedes, mi gente. Muchísimas gracias. Con este tema nos vamos a pasar a retirar sin antes decirles hasta la próxima, mi gente bonita. Muchísimas gracias. Este tema es algo que sí se va a llamar la tercera producción de Los Reales. Para toda la gente bonita, para que baile. Se llama La Parranda, yo la pago, mi raza
Muchísimas gracias. ¿Quieren otra? ¿Quieren otra? Quiero agradecer a mis compas de la familia Carlos, Colonote, por ahí, que están ahí enfrente. Muchísimas gracias a ti, Lalo, a toda tu familia, muchísimas gracias. Gracias por todo, Lalo. Gracias. Hemos cumplido otro ciclo, compa, y creo que yo también. Vale, pues, muchísimas gracias, gente bonita, se llama Apostemos por ella mañana, escuela, la que la suerte decida.